Siunissat timersortarfianinngaanniit ullumikkut malinnaanerput naggaserlugu unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq angutit unammineranni unamminermi aalajangiisooqataasuni kikkut finalimut angussinnaanissaannut unammilersut maanna malinnaaffigilerpagut. SAK Parsartuu isereerput, taava maannakkut Nagdlunguup Parsartuu iseriartorput. Nuannerpaamik takullugu meeqqat nuannaartorisat assammilaarlugit taamatut iseriartorneranni ingerlaaffissaanni nikorfarrammata. Uuma unamminerup iserfigivallaannginnerani pointitigut ullumikkut unamminerit aallartinnginneranni pointitigut inissisimaneq takoqqaalaassavarput. Tassa uani unamminermi pisoqarsinnaaqimmat ippassaq unamminerit naammassereerneranni Nagdlunguaq sisamanik pointinnappoq, SAK suli pointinnanngilaq, kisiannili ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit SAK unammisussaavoq Norsaq HC-mut. Uanilu unamminermi SAK pointinik marlunnik pissarsisinnaassaguni Nagdlunguup angoriarsinnaanissaanut periarfissaq pigilertussaavaa. Uanili Nagdlunguaq ajugaaguni tassa oqarsinnaanngussaaq sapaatiuppat finalimi unammisussanngorluni. GSS nummer to-ingallarput tassungali pissutaaneruvoq. Ippassaq tassa unamminerit naammassereernerat una aallaavigalugu nuisatipparput. GSS ippassaq ilanngullugu ataasiaannarluni unamminikuuvoq, taamatuttaarlu Norsaq HC, Norsaq HC-lu. GSS Norsamut ullumikkut aamma ajugangaatsiarnikuugami fire pointeqqavoq. Aakkulu arsartut ilisaritinneqarput, Nagdlunguup Parsartuu. Ippassaq unamminerup naammassilivinnerani naligiiffioqisuni målimiittuat suassarput Nathanielsen. Assut arsarluarpoq, ippassaq aamma arsarluarnerpaatut kivingin toqqarneqarpoq nummer 7, 24, Kaali Fleischer. Nummer 6. Nummer 6-imik 24. Kia nummer 7 iluatigilersimanerpaa. Taava aatsaannaq ilisaritinneqartoq Patrick Larsen siornatigut isaatsitsisorujussuartut kusarnikuuarput. Oqarsinnaagunarpugut Patrick suli aallartivissunngilaq. Uani unamminermi dommeriussapput. SAK-kkut ilisaritinneqareersut eqqarsaatigissagaanni inuusupput aamma taakkua aamma målimiittuat inuusuttunnguaq unamminermi aallarteqqaarnikuunngikkaluarluni unamminermi isernermi kingorna unamminerit ingerlanneqarnerini arsarluaqattaartorujussuuvoq målimiittoq Angutitsiaq Berthelsen. Kiisalu aamma minnerunngitsumik Archibald Lennert aamma isaatitsilluartorujussuuvoq. Karl Christian Johansen kiisalu Marius Fleischer unammineq kingulleq aamma akisussaafferissamut tigummiaqarnikuupput isaatitserujunngikkaluarlutik arsarnerup ingerlanneqarnera malunnartumik sukkatittarpaat taakkua. Nasunnguippassuit aamma anorpiarnikuunngillat unammineq kingulleq eqqarsaatigalugu taakku. Soorunalimi aamma Ilulissat timersortarfia tassa inunnik ulikkaarluinnarpoq. Ilisaraqarparput ippassamaartoqangaatsiassagunartoq uani unamminermi aallartilersumi. Immikkut eqqaalaarusuppara sungiusaasoq Sivert Johansen. Taassuma arsartorisai marluk ernerai. Aamma taanna nuannerpoq assut. Pualu Johansenikkut Karl Christian Johansenilunnguatsiarpoq. Aap. Taakkua ernerivai. SAK illiaqatigiissalluni takanna piareerpoq. Taava Nagdlunguarmiut. Uani unamminermi Nagdlunguami isersimaqqaartut målimiittuulluni Suersarput Nathanielsen, Niels Jørgen Jensen, Knud Clausen Skifte, Lars Møller, Patrick Larsen. Titarnerup killiani Knud Clausen Skifte siulliullugu Nagdlunguarmiut isersimatinniarpaat, kiisalu tungerpiaani Anita Kronvold isersimaqqaassaaq SAK-kormiuni. Målimiittoqqaarpoq. Ilannguaq. Ilannguaq Storch Johansen. Imminnut tassannillutik. Imminnut tassannerorlutik piareerput. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Uani unamminermi Archibald Lennert qanoq isaatitsitigissanersoq unammisaq kikkuugaluarpataluunniit tupinnaqaaq taama isertitseriarlaqqitsigimaa. Lars Møller isertitsivoq. Paul Bornhus aamma taanna inuusuttunnguaq. Maannakkut aamma isersimatinneqarpoq aajuna. Aap, nummer 9 kiatilik. Archibald Lennert. Uani Suersaq Nathanielsen assiilluarpoq. Titarnerup killingani tigummisaasoqarmat dommeri akuliutitsiarpoq. Assersuinermiunerusoq Milan Olsen isersimaqqaartarniannguatsiarpoq uani unamminermi. Aap, Milanikkut pitsaaliisut aamma isersimaqqaartarnikut maannakkut Nagdlunguami isersimaqqaartinneqarallarput. Patty Fleischer, Niels Jørgen Jensen, isertitsivoq. Archibald Lennert. SAK-miut annerpoq ikiorneqartariaqarluni. Aajuna. Neriuppunga ajornerusumik pineqassanngitsoq, pingaarutilerujorujussuuvoq Archibald Lennert SAK-mut. Akiusernialerpasippaat, ajoraluaqaaq. Suu. Assorujussuaq arsarluaqattaartoq. Unammersuarnermi isertitsinerpaajuvoq angutini. Maannamut. Taava Sivert Johansen aaqqissutissamik arlaannik eqqarsartariaqassaaq SAK-p sungiusaasua. Una arsartoq pingaaruteqaqisoq. Talerpiata tungaanut talerliusartoq. Aamma saamiunera taanna. Aap. Malunnartorujuusarami. Akiuutinik arsaaffiup unammiffiusup avataanut akialerpaat, ajoraluaqaaq. Aap, Marius Fleischer unammineq kingulleq aamma isersimangaatsiartoq maannakkut Archibald Lennertimut taarsiullugu isertinneqarpoq. Paul Bornhus kiisalu Karl Christian Johansen silataani arsaqatigissallugit SAK periarfissarsiulerpoq. Piffissaq kingulleq aamma Artimut sakkortugami. Angutit illup iluani arsaannermi pissartanngorniunneranni aamma isersimasaqattaartorujussuulluni sapaatip akunnera kingulleq. Nuummi pissartanngorniuttuni arsaqataareerluni assammik arsarnermi unamminerit sakkortuut maanna aamma peqataaffigivai. Pladsskifterput. Paul Bornhus. Illoqarpallaarunarpoq, aap, dommeri aamma sillarpoq. Kikkut nalaaniit aallartissaaq. Jens Jørgen Jensen, Patrick Larsen. Patrick Larsen isertitsivoq. Patrick Larsen! Patrick! Patrick! Nagdlunguup isertitaasa pingajuat. Patrick Larsenip isertippaa. Minutsit pingasut Nagdlunguaq suli isertitsiffigineqanngilaq. Assersuinertik aallartilluarpaat. Marius Fleischer, Paul Bornhus, Karl Christian Johansen. Straffemi isertitseriartoqassaaq titarneq qaangerlugu. Ilummut qaangerlugu. Assersuisoqarmat. Karl Christian Johansen. Straffeqarluni isertitseriartussanngorpoq. SAK-p isertitaasa siulleq Karl Christian Johansenimit isertinneqarpoq. Minutsit sisamangajaat ingerlareersut. Karl Christian Johansen. Karl Christian. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Patrick Larsen. Illoqarpallaartoq dommeri naliliivoq. Suli qanilliineroqqissinnaallugit. SAK-rmi inuusupput assut. Uku inersimasut aamma pulajartorluarniarpasipput. Inuusuttorpassuit isersimatinneqarput. Målmandertik misilittaartuuliullugu. Kari Fleischer. Straffe. Strafferlutik isertitseriassapput aamma iserniutaa SAK arsartumik imaluunniit assersuinermik taarsereersoq. SAK-p arsartuisilaat. Gert Johansen. Lars Møller, atagu. Pulaalluaraluarpaa. Isertinnaguli. Målinik ingerlaasut marluusut ataasiinnanngortinneqarsinnaapput. SAK periarfissarsiorpoq. Paul Bornhus. Periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluarniartarpaat SAK-p arsartuisa. Assersuisut minutsini arfinilinni ataaseqarfigitiinnarnertik naammagisimaarsinnaalluarpaat. Kisianni aamma SAK-mut målit pingasut Taakku aamma amerlanngillat nunatsinni arfinilinni. Illoqarpallaarpoq kukkussiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Stregi marlunngorluni misilinnialerpasippaat Nagdlunguup maannakkut. Patrick Larsen. Aallartilluarpoq Patrick. Taamaalilluni Nagdlunguaq sisamaaqqaarpoq. SAK maannamut suli ataaseqaqqasoq. Assersuinermi Nagdlunguaq aallartilluartorujussuuvoq. 6-0-imik taasagaannik tulangalluaannarlutik. Ukua nukittoortatik pingasut qeqqani assersuutippaat. Dommerit tallitikkulippaat. Minutsit arfineq-pingajuannut maannakkut ingerlavugut. Arkadi Plaza maannakkut aamma iserteqqinneqarpoq. Milan Olsen kissarnerup killinganut inissinneqarluni Kunuuti anigallarpoq. Ammarpaat isua. Lars Møller, Ilannguaq Stork Johansen. Inissisimalluarpoq. Aniullersarinnguatsiarpaat. SAK-p arsartuisa. Misilittaartorujussuuvoq nunallu unammisartuinnikuuvoq. Lars Møller. Unamminermi aappassaa isertitsivoq. Patrick Larsen isertitsinngeqqalaarpoq. Arsaq ateqartarfiup tungaanut nakkarmat aaneqarnerani nalunaaqutaq qulitsinneqalaarallarpoq. Piareeqqippulli. Minutsini qulingiluanngulersuni isertitaa ataaseq. SAK-p isertissinnera imaassinnaasoq sungiusaasut arlaatigut. Taamaattornissaa qanilliartulersinnaasoq. Aana. Aana. Nathanielsen inissisimalluarpoq. Lars Møller. Illuatungaani isertitsivoq. Team timeout. Piumasarilerpaa SAK-p. Dommerit piareeriarpata tunniutissallugu Sivert Johansen taaka nakkutilliisup eqqaani qeqarpoq. Tamanna eqqartueqatigiinniarpat. Allannguilaassaaq angrebimi. Marius anigallarluni Gerti sulu kisianni bakkimut pilluni. Barcelonartarluta streg marlunnguussapput. CC-kkut. Sanimoorpallaaq siumoornerulaarlusi. Inissaqartinniarsaralugit. Taava sukkasuumik taakkuullusi utissaasi. Maani. Nissaguma angulaariarsiuk, angusinnaannginnassiuk utertarpunga. Ai, akunnattuunganasi sukkanerpaamik iliortussaavugut, utoqqatsissutissarsioratalu. Aamma piareersarput. Kisianni qulaarutissaanngitsumik oqaatigisariaqarparput Archibald Lennartip. SAK-p arsartuini peqataajunnaarnera SAK-p maannamut ataaseqaqqaannarneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Nammineq isertitsinngikkaangata assersuisuninngaanniit Archibald Lennartip eqqumaffigineqarnerujussua arsaqataasa iluaqutigiuartarpaat. Uuma minutsit qulissaata ingerlanerani isertitatsigu taama inissisimasoqarnera taanna nassuiaatissap ilagilluinnarpaa. Allannguilaarput aamma maannakkut SAK. Niels Jørgen Jensen periarfissarsiorpoq. Milan Olsen illuanut saariarnialersoq SAK-p assersuisuinit tiummilluarneqarpoq. Illuanut saariallaqqittorujussuuvoq. Taamaattumik forsvari nukittoqaaq aamma SAK-mi. Patrick Larsen. Inuusuttut iligiit tassa sungiusaqatigiinnertik taanna ingerlatiinnarunikku SAK ukiut tulliuttut malunniuteqarnerujartorluni ingerlaliinnariaavoq. Ilannguaq Stork Johansen. Paul Bornhus. Qanormita tunioraannertik naammasseriarniarpaat. Jack Johansen aamma maannakkut isertinneqataavoq SAK-miuni. Stregi marlunngorlugit maannakkut periarfissarsiorput. Tassa nukik. Minutsini marlunni angisitaassaaq. Suluk Efraimsen assorujussuaq illuanut saariarluarpoq. Aamma Kunuuti nakuinngikkaluarpoq ila. Aap, Suluk suu. Assorsuaq nukittuvoq. SAK-p isertitaasa aappaat Carl Christian Johansenip taannaavoq SAK maannamut isertitsisutugaasoq. Aappassaa isertitsivoq. Kisianni minutsit 12 ikillippugut, katillugit målit arfineq-pingasut. Amerlanngillat. Amerlanngillat. Lars Møller aamma periarfissanik ataasiinnaanngitsunik periarfissaqarnikuuvoq. Tigoqqaatallangajaqa. Otto Fleischer isertitsivoq. SAK-p isertitaasa pingajuat. Anilliallaqqipput SAK. Minutserpaalunngorpoq aamma Nagdlunguaq isertitsinani. Suu, SAK arsartumik ataatsimik amerlanerulaarpoq minutsi inorlugu. Sinneruppoq taamatut inissisimanermi. Vitalius qulaattuni. Assaangua aamma aajuna. Suu, kakkaak. Otto Fleischer. Inussagateruttorlugu angusukulaavaa sukkavoq. Otto Fleischer. Qajalaaramiulliuna. Qajalaarluguliuna. Kinguliamini asuk. Uani kiassutaas taamaasillutik marluinnanngoq. Marluinnanngoq ikatappugut. Unammineq pissanganarsiartuaa. Aamma Atipaali anisimanera sungiukkunaramikku. SAK-kormiut qanoq isillutillu aamma periarfissanik imminut periarfissarsiulluarsinnaanertik assersuinerlu iluatsillugu Kaali Fleischer. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa. Aamma taanna ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugu pissanganarniarpoq angivoq. Isertitseriaraangamilu iluatsillattaasarlugu. Inuusuttuaraanerusaq aamma takoreernikuuarput. Nukkassimaqqisippoq aamma massakkut qanorluunniit tulliuttuni sungiusarluaannaruni pissanganaateqartorujuussaavoq. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngunngujoorpoq maannakkut. Tassami taamaattoq sukkasuumik arsarusunnermi eqqarsaatigisassat ilagisarpaat sukkassutsip aqussinnaasap taassuma attanniarnissaa ilaatigut perusunnermut sukkamik aqussinnaasamiit sukkanerusumik arsalertoqarneratigut arsat annaasat amerleriarsinnaasarput. SAK-streg marlunnertinneri iluatsikkaat oqarsinnaavugut. Team timeout kingorna qanilliallattorujussuupput maannakkut. Aamma minutserpaalussuanngorput Nagdlunguup isertitaa amerlanatik. Qeqqaniittut assersuisut imminnut qanillisaqattaarlutik iluatseqqavaat maannakkut SAK-p. Arsap sumiiffia malittaralugu nikeqatigiittarnikkut aamma taanna iluatsippaa massakkut assersuinertik. Allarterisut. Ilanngullugit nuannaarutigineqartarput. Meeqqat ikiuunnertik aamma nuannarinnguatsiaqaat. Tulluusimaarutigisarpaat ilaana taakku aqunngilarujoorpoq asaasoq. Tanngassimaarpoq imannak. Målit nikingassutaasut pingatsersinnaavaat una saassussinertik iluatsissinnaagunikku Nagdlunguup rundgang. Angutiaaq Kronvold. Isertitsivoq. Tunissuarpaa. Mianersoqqussummik nittaamigineqarpoq Milan Olsen. Tassa stregi marlunngortinneri iluatseqqalaarpaa maannakkut SAK. Una periarfissarsiorniarneq qanormita atorsinnaassavaat. Ajunngivissumik iserteraluarpaa målilli uniorlugit. Una aamma tunniussaq. Ilittaqanngitsoorpoq. Suu. Utilereersut milerujuttooramiuk Suersap. Minutsit 14-iunnaarput umunnissap tungaanut. Minutsit 17-iata tikinnerani isertitat amerlanngeqaat. Assersuisut illugiillutik sulilluarput. Paul Bornhus. Niaqqumigut. Toqqitinneqaraluarpoq. Suu. Tassa. Assersuippaa. Qanormitaana tunioraanneq naammasseriarniassagaat. Milan Olsen, rundgang. Kalle Fleischer. Patrick Larsen. Ammaattuarsi. Titsilluartarpoq Kaali. Tassa unamminermi isaatitserujussuanngikkaluarluni aamma. Patrick Larsen! Patrick! Patrick! Målit nikingassutaasut sisamat minutsit 18-ingulivinneranni. Qanilliartumik saaraaraluarlugit isertitsisarnerit SAK-p akullaameqqapput. Qeqqata tungaanut aamma pulaniaqattaangaatsialeqqagamik qeqqalu Nagdlunguup forsvarinni nukittoreerluni. Vitsalius Lennert. Vitsalius Lennertip uani unamminermi isertitaa siulleq. Vitsalius Lennert. Vitsalius! Aajuna Knud Clausen skifte. Kisianni aniartorpoq. Orluarsisarami, imaassinnaavoq orluarsisooqqissimasoq. Seeqquni pigerpasippaa. Assersuinermi iluaqutaasorujussuugaluarpoq Kunuuti. Immikkoortumi uani siullermi. Marius Fleischer. Paul Bornhusilu maannakkut ilimanarpoq una stregen pulalertoq. Suluk Efraimsen. Aamma taamaappoq. Suersarput. Natalius Lennert, Niels Jørgen Jensenimut maanna isersimaqqilersumut. Angutiaat Kronvold isertitsivoq. Angutiaat Kronvoldip isertitaasa aappaat. Suersaq piareersimalluarpoq. Natalius Lennert tigummineqarpoq. Assa. Julian Olsen isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Arpalluareerami arsaq tigunera sioqqullugu. Taamaattumik isertartoorsuarmik isertitsisinnaavoq. Team timeout. SAK-miit piumasaqarneqarpoq. Ai. Forsvarimi piareersimanerput unikaallattoorami. Kingulleq assersuusiussaanga unitsikkussiuk arsaq peerlugu. Dommeri sikkannginnerani arsaq peerlugu tammiseriarlugu. Taava ilaasa piareersissapput. Unitseriarlugit saapallak. Unikaallakkami forsvarip saassussinermi iliuuseqarpallaarunnaaratta. Maannakkut taamatut streg marluussapput. Gertimaatoriarluni. Ungasinnermut kassaattaa Gerti illuanut. Overtrædelsessuinnarlugu. Ima forsvarimi sukkanerusumik utima. Lasso! Sivert Johansen misilittaartuujugami. Unamminermi uani ajugaasinnaanngitsutut inississagaluarunilluunniit qularnanngilaq iligiit ineriartorneranni ingerlariaqqinnissamut pissarsissutaasinnaasunik siunertaqarluni Sivert Johansen. Uuma unamminerup naammassiartornissaa ingerlakkumaaraa inuusoqaat SAK-p arsartui. Aap. Sivert ataallugit ukiulippassuit aajuku arsarput. Taamaattumik misilittakkatigut katersileruttorput. Aamma eqqaarusunnarpoq målit soorlu kinguaraluttuinnassagunik målit sapinngisamik ikinnerunissaat anguniartussaavaat pissutigalugu suli Norsaq HC SAK-lu unamminngimmata. Taakkua unammineq kingulleq atorlugu trinngorniussinnaanissamut aamma anguniuntussaassagamik. Aap. Tassa. Nuuk angutini SAK-mut ajugaareernikuuvoq. Minutsit marluk anisitaasinnaavoq. Aap, Nuuk SAK-mut ajugaareernikuuvoq. Suu taavalu SAK GSS-imut aamma ajorsareerluni unamminerit tulliuttut SAK-p unamminerni aallarniutaasuni naammassisassaani kinguleruttoq. Norsaq. Tassaavoq Norsaq HC. Norsaq HC aamma suli pointinnannikuunngimmat. Inissilluarnerit marluk finalemi unammisussaapput. Pointinnanniunnerlu angorusussaqigamikku SAK Norsaq HC-lu arfininngorpat aamma unammingaatsiassasut ilimagisinnaalluarparput. Målit nikingassutaasut arfineq-marluk ikilisissinnaasanerpaat. Ai. Assa. Suluk Efraimsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Suluk Efraimsen. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Milan Olsen, Vitalius Lennert, Kaali Fleischer. Maannakkut tassa Patrick Larsen inissisimapput nuannarisaminiippoq. Pissanganarpoq aamma takussallugu tassani qanoq saassutarinnitsinnissanersoq. Aanami aamma ai strafferiarsimassapput, tunninerlorujussuarunarpoq Patrick. Imaammat dommeri oqaloqatigilaarput una qanoq kinguneqartinneqassanersoq. Kinguneqartinneqassanersoq. Aajuna. Aap, arpaffissaata tungaanut illuarnermini kisianni aalariarneq uninngaqqissaartussaavoq, kinguneqartinneqanngitsumik iliuuseqartoqassappat minutsini marlunni. Anisitsinermik taanna kinguneqarpoq. Christoph Kleist, minutsini marlunni. Straffesakk isertitseriassapput, kingulleq Lars Møller isertinnikuunngilaa, unali isertillugu. Lars Møller. Straffeqqittut. Suu, Lars Møller. Uani unamminermi maannamut isertitaasa sisamaat. Minutsit arfineq-pingasuinnanngulerput, nikingassutaasut arfineq-marluusut. Assersuilluarami qeqqata tungaani nallannguupput. Ukua isorliup tullii taakku avaqqunniarsaraluit SAK immaqa misiliiniarnerusinnaavoq, ukua qiterliit Niels Jørgen Jensenikkut. Inissisimalluaramik Qillaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. SAK strafferluni isertitseriassaaq. Maannamut strafferluni isertitsereersoq Karl Christian Johansen. Takanna piareerpoq. Attoraluarpaami. Attoraluarpaa Karl Christian Johansenip isertitaasa pingajuat. Nummer 10, Karl Christian Johansen. Qanormitaava. Naammasseriarniassuaat. Vitalius Lennert. Attoraluarpaa assersuinermi. Bornhusip. Dommerit tavinik kiviriaannaavai. Aamma kallutit kivikkaallit. Tunniussinerliorneq pivoq. Muminnerup qanilliartornerani SAK-kkut Nagdlunguamut qanilliallaqqissinnaanera iligiinnut taakkununnga isumalerujussuusinnaavoq. Kisianni Nagdlunguup naammagisimaarsinnaalluarpaa muminnissap qanillinerani arfineq-marluinnarnik maannamut isertitsiffigineqarnini. Ilaana, suu. Assersuilluartorujussuupput taamaattumillu aamma Suersaq assersuisut sulilluarnerisigut assiginissamut periarfissagissaartorujussuupput. Vitalius Lennert. Kisiannili Ilannguaq Stock Johansen. Sumut iserteriarnissaanut ilimattalluariarami. Assiilluarpoq assut. Leo Pedersen Jørgensen maannakkut Nagdlunguami aamma isersimaqataavoq. Isuaniittartuuvoq, naammassippaa maannakkut Qillaq Christiansen iserteqqinneqaqqippoq. Bakkimi talerperlermi. Qanormita. Oqarusunnermut. Titarnerup killingani Suluki Frandsennikkut Milan Olsenilu imminnut unammingaatsiaramik dommerit oqarfigeqqaalaarpai. Ukioqqortunngitsigaluni assorujussuaq inersimasunut unammillersuarpoq Suluk Efraimsen. Kaali Fleischer, kusanaq. Kaali Fleischer, uani unamminermi isertitaasa aappaat. Kaali Fleischer. Kaali. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissap tungaanut, Nagdlunguaq 14-eraarpoq. Qanormita. Inissuarpaa. Suluk Efraimsen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nateq aallarterneqaqqaalaartussaammat aallartilivikkaluaraat unitseqqaalaarneqarput Nagdlunguup målimiittuata nikorfaffiata nalaa masammat. Kiagussaqaami timersortartut kiattorujussuugami. Kiappoq assut. Ulikkaaqqagami aamma timersortarfik maannakkut. Minutsit sisamat amigaataapput muminnissap tungaanut. Målit nikingassutaasut arfiniliupput. Arfineq-marlunngortartut pinikuusut. Soo. SAK isertitseqqippoq. Paul Bornhus. Vitalius Villartilu akisivoq. Vitalius Lennartip maannamut isertitaasa aappaat. Nagdlunguup isertitaasa 15-iat. Vitalius Lennart. Vitalius! Vitalius! Ammangajattaqattaarpaa maannakkut. Taanna. Qeqqata tungaani. Qeqqani matu ikersiallalaaqqavoq. Soo, Kunuuti aamma anginerama malunnalaarami uani. Tassa ukapaateqaa. Paul Bornhus isertitsivoq. Unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqarsinnaavoq. Kiataatigoortumik tigugamiuk. Aap. Dommerit oqaloqatigiilaarput. Paarlaatta, immaqa tamanna oqartoq. Aap. Ipeqajaanngitsuuppagu taanna. Anistaanermut. Joo. Kinguneqangajavippoq ipeqapallakkamiuk. Niels Jørgen Jensen aamma maannakkut arsaqataaqqilerpoq. Aslak Christiansen, Gary Fleischer, Niels Jørgen Jensen. Ilannguaq Storch Johansen arsarluarpoq aamma. Ilaana. Maanna muminnissap qanillunera tikillugu. Aamma assersuisut ingerlalluaramik SAK-mi. Piffissap annertunerpaartaa ingerlalluarput. Appakaalluarpoq, kisianni suersarpoq Nathan Nielsen. Uani assuullualaavissarpoq, periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Suersakkut Ilannguullu assiginerisa sisamassaat. Pilitaq Sandgren aamma maannakkut isertinneqarpoq. Milan Olsenimut. Tassa sivikitsoqqamik arsaq ingerlareersoq. Piffissami uani kingullermi ingammik Nagdlunguup periarfissarsiorneq tigoqattaaramiuk, taamaattumik Annaasaqattaarpaat isertitsinissamut periarfissaq. Målit nikingassutaasut tallimaasut mumilivinnermi sisamaannanngortissinnaagunikkit SAK eqqarsartaatsikkut inissisimaneranut iluaqusiingaatsiarsinnaavoq, kisianni piffissaq naalerpoq aajuna. Iluatsinngilaat. Muminnermi SAK quleraarpoq. Nagdlunguaq 15-eraartoq. Minutsit 30 kingulliit suli pisoqarfiusinnaaqaat. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareeriarpat Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit upingaarlalaariarluta.